Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha rezidénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba ambiente ka preparasaun saida maka daudaun ne'e governu hamutuk ho família prepara hodi simu kadáver saudozu nian ne'ebé ita hotu akompaña hakotu iis ka termina jornada moris iha Hospital Prince Court Medical Center Kuala Lumpur iha domingu, iha loron 21 fulan Juñu tinan 2026. Maluk sira, tuir informasaun entrevista ne'ebé ami halo ho família katak mate-isin saudozu nian sei to'o iha Timor-Leste ho aviaun Aero Dili ne'ebé governu prepara no aban dadeer-saan saudozu ninia isin-mate sei to'o iha ne'e. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ami sei halo entrevista ho reprezentante família saudozu nian no mós Sekretáriu Estadu Veteranus hodi esplika ba ita-boot sira kona-ba preparasaun governu nian hodi simu kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian ne'ebé aban sei to'o iha Timor-Leste. Ita-nia maun, ita-nia aman, ita-nia eis-prezidente la iha ona. Neste momento, ami família mós ami triste. I agradese no solidáriu tomak ba parte governu, parte partidu, i ba povu tomak. Nia apresiasaun boot ba ita-nia aman ida-ne'e ninia mate. Triste boot ba família, triste boot mós ba nasaun, triste boot ba povu hotu-hotu. Maibé senáriu de atividade hotu-hotu sei kompletamente aban mak ita bele publika. Bainhira mak translada mak? Neste momento, ami informasaun katak aban mak sei to'o iha Timor, mas ninia oráriu tomak seidauk iha data fiksu loos. Sin, ohin halo enkontru mós ho governu. Saida maka parte família ho governu ko'alia iha diskusaun ohin? Karik sei tau iha ne'e ka, ou hanoin mós atu lori ba Viqueque, Osu? Ne'e tentativa ida ne'ebé maka ami sei parte rua, ohin hanesan ida-ne'e hanesan komunikasaun inísiu ida. Maibé aban maka sei to'o hein ita-nia aman ninia espoza sei to'o iha Timor maka ami sei deside hamutuk para bele ba senáriu hirak sira-ne'e. Família hatene ka nia moras saida? Família hatene nia moras saida? Ami neste momento ami seidauk hatene di'ak, só ida-ne'e médiku sira mak bele esplika. Oke. Daudaun ne'e saida mak família ho governu halo iha fatin ida-ne'e? Neste momento sá ami prepara de'it kondisaun mínimu saida para atu simu ninia mate-isin mai. Ida-ne'e mak ami halo hela ba família. Saudozu antes sai husi iha rezidénsia ne'e saida mak nia husik hela ba família? Ami, nia sai husi ne'e, nia só preokupa de'it ho ninia moras de'it. Maibé nia, imi hatene ona katak prezidente ne'e ema ida ke nonook, nia la ko'alia barak. Ida-ne'e mak. Saudozu. Sai husi ne'e dia 23 de maio, loos? Sin. Sin. Hakotu iis horikalan tuku hira, mais ou menos? Mais ou menos, iha oras Malaysia ne'e por volta de 10 horas ida hanesan ne'e. Depois de família simu informasaun husi ne'ebá, oinsá ho situasaun iha Timor, liuliu família nian? Ami simu nu'udar ema umanu, ami triste tanba ami lakon ami-nia ema. I ida-ne'e família hotu-hotu ne'ebé mak iha, la'ós família de'it, kuaze povu tomak, kuaze triste. Nu'udar ema líder ida, triste tomak mós ba ami família ida-ne'e, ami lakon ami-nia ema. Saudozu halo tratamentu privadu? Neste momento, ita bele dehan katak tratamentu ne'e ha'u ladún akompaña nia prosesu ne'e, mas maibé tratamentu sempre halo. Antes desloka ba Malázia, saudozu halo tratamentu Hospital Nasionál ka lae? Sin. Ne'e rekomendasaun husi parte junta médiku husi ospitál maka rekomenda ba iha transfer ba iha ne'ebá. Provizoriamente, ohin governu ho parte família deside provizoriamente saida maka atu halo? Neste momento, ohin só ami inísiu de'it, mas maibé desizaun finál seidauk iha buat ida, ne'ebé ha'u seidauk publika sai situasaun ida-ne'e. Oke. Brukalan ami, família sira ami ko'alia tiha ne'e. Iha hanoin balun, opiniaun balun hato'o husi família. Hakarak katak aban mate sei to'o, bainhira kuarta sira tenke lori ba munisípiu, ba postu administrativu Osu. Maibé desizaun ikus husi faluk no oan-kiak sira hateten katak lae, mate nia isin tau de'it iha rezidénsia Farol, husi Farol ba iha zona Jardim. Jardim. Karik liuhusi sekuénsia liuhusi fatin sira ne'ebé ke merese atu liu, bele liu, mas se mak ida-ne'e mas ba Osu labele. Ne'e desizaun ikus husi faluk oan-kiak. Ne'ebé família sira mós konkorda fali ho faluk oan-kiak ne'e. Ninia pensamentu ne'ebé, prontu. Ita sei tau de'it iha ne'e. Ita prepara kondisoens hotu iha nia rezidénsia, depois tau, depois mak ita haree nia sekuénsia sira tuirmai. Oinsá, husi parte governu rasik servisu hamutuk ho família hodi prepara liuliu ba hodi simu Maktoban nia isin-mate dehan sei to'o iha aban? Prontu, aban dadeer-saan nia sira mate-isin mai to'o mai, Forsas Armadas sei halo parada militár iha aeroportu. 5 horas, Forsas Armadas iha ne'ebá, para kuandu aviaun 6 horas tun, sira halo parada militár. Depois lori, husi ne'ebá mak transporta nia restus mortais mai iha fatin ne'e. Aviaun, ou seja, horikalan mak prepara aviaun ida. Ne'ebé tuir informasaun ne'ebé iha, Sekretáriu Jerál do Partidu Fretilin, koordenadór Señór Lourenço, para aviaun, aban Aero Dili mak sei transporta, translada restus mortais, kadáver ne'e mai husi Malázia mai Dili. Kadáver sei to'o dadeer-saan? Dadeer-saan, dadeer-saan, 6 horas. Oke. Maibé dentro de semana ne'e bele ako'i. Tanba lakohi katak ita husik kleur depois bele estraga, ne'e. Ne'ebé ami buka meius para depois atu bele ako'i. Maibé mak ne'e ou to'o sábadu ou se la to'o sábadu.